Prenez, soufflez, soufflez. Ah, l'air de l'Omoana. Mm. Taringa whakarongo. Ka rite! Ka rite! Jamu! Ringaringa pakiha, waiwai takehia kekino ne hoki! Ekino ne hoki! A kamate kamate koroko! Kamate kamate koroko! Tena te tangata pūru, pūru nāna i te ki whakawhiti tērā. Upane, ka upane, upane, kupane, whiti tērā. Allez, super, super, merci beaucoup. Bravo Voilà.